guys, may saman nga sa maywe nga para kata kayo amin nang nangruna kini Jacqueline Andres Acacio para kanyang daytoy guys. Oras na asyak tayo madayo, kadlik-lik ang hayat ang bulod ko. Rebeng na laeng nga inapiruken, tay mabukudan kanyak na ikendeng. Lupay na saeng ngimday tuy tirumbeng, ang mukadakes inka ar-aramide. Tsak may turet pay nga inagwayaen, panagluwa na kapwa kanyak laeng. Tsak maipdor naw sa emdilag amek to, kapulang kin ayan binulod ko. Aglunay nagbalinag anarukob, nagpaadipen ti saan ko abok-buko. Galunggusan kan maisutay suliana, usukin rik nang isuandan karbingan. Awan titingel ko amang ikutken ka, no dilatoy ayat nga inakim parig na. Tsak maipdor no sa emdilag kamek to, kapulang ken ayat binulod ko. Aglunay nagbalinag anarukob, nagpaadipen ti saan ko abok-buko. Nupay na sa emday tuy tirumeng, ang mukadakes inka ar-aramide. Tsak may tured pay nga ina